Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбырты нӕ абон эфиры. Истори нӕ зыдта ахӕм хъӕбатырдзинад. Дӕуӕн ӕртыккӕгӕм ноябрь у ирон адӕмы хъайтардзинады символ. Фӕткхалджытӕ иваргонд цӕудзысты. Паддзахадон автоинспекци сиды шофыртӕм, цӕмӕй сӕрдыгон цӕлхытӕ баивой зымӕгонтӕй. Паддзахадон драмон театры артисттӕ хайад исынц Налцыччы театралон конкурс-фестивалы. Ӕнӕхъӕн республикӕйы уагъд цӕуын райдыдтой 1989 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры фӕдыл мысӕн мадзӕлттӕ. Уӕд гуырдзиаг националисттӕ бафӕлвӕрдтой митинг ауадзыны фсон Цхинвалмӕ ӕрбахизын ӕмӕ ирон сахъгуырд фӕсивӕды ныццӕгъдын. Уӕды цаутӕй рацыд 30 азы, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы рох не сты. Абон президент Бибылты Анатолий ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой горӕтмӕ скӕсӕнырдыгӕй ӕрбахизӕны Тъекмӕ ӕввахс бынаты. 30 азы размӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы бахъуыд хъайтардзинад равдисын. Адӕм ӕрбаиу сты, цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕ сӕрибардзинад. Ныр дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь нымад у хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонӕй. Уый цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Хуссар Ирыстоны ног историйы нымад райдыдта 30 азы размӕ цалдӕр лӕппуйы хъӕбатырдзинадӕй. Уый райдыдта Цхинвалы сӕрмӕ бӕрзонд бынатӕй. Уӕд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕхсар ӕмӕ фидар удыгъӕды фӕстиуӕгӕн урӕд ӕрцыдысты мингай гуырдзиаг националисттӕ. Цытджын ӕмбырды ӕрымысыдысты уӕды рӕстӕг 30 азы размӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы цахӕм цаутӕ бавзарын бахъуыд, уыдон. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь аккагӕй нымад цӕуы хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады ирд цӕвиттоныл. Растдӕр уыцы уысмты фыст цыд истори. Ӕнӕхотых лӕппутӕ удгасгӕрӕнӕй ӕрлӕууыдысты знаджы раз ӕмӕ сӕ горӕтмӕ ӕрбахизын не рбауагътой. То, что произошло буквально у самой городской черты, можно расценивать как самое настоящее чудо. Грузинский марш был остановлен в нескольких десятках метров от храма, освященного во имя святого Георгия Победоносца. В своих упованиях на небесную поддержку организаторы грузинского марша не учли, что святой воин приходит на помощь тем, кто просит его помощи ради правого дела. Уастырджи был со своим народом, с теми, кто поднялся на защиту от незваных гостей своего дома, своего Отечества. Ацы хъӕбатырдзинады руаджы махӕн абон фадат ис фӕстӕмӕ акӕсынӕн ӕмӕ республикӕйы хӕдбардзинады сӕрыл тох чи райдыдта, уыдоны рымысын. Митинг уадзынмӕ цӕуӕг националистты раз чи слӕууыд, растдӕр уыцы лӕппутӕ адӕмы бауагътой рӕсугъд фидӕныл тох кӕныны ныфс. Память о подвиге, совершенном в тот памятный день, 23 ноября 1989 года, всегда будет оставаться ярким свидетельством мужества, стойкости, готовности к самопожертвованию и любви к родине. Южная Осетия может гордиться героизмом своих сыновей, которые не дрогнули, не отступили, подтвердив, что современное поколение нашего народа достойно своих предков, что им стало синонимом бесстрашия и стойкости. Ацы бон сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны азфыссынады, ӕмӕ ӕцӕг растӕй нымад цӕуы хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады ирд цӕвиттоныл. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты стыр хъӕбатырдзинад сӕнусон кӕнын. Махӕн хъуамӕ горӕты рсӕвӕны уа сырдзӕвӕн. Сырдзӕвӕн нӕ хъайтардзинадӕн, нӕ фӕсивӕды хъайтардзинадӕн сырдзӕвӕн кӕсынмӕ мах иуылдӕр сӕвджыстӕм ӕмӕ кад кӕнджыстӕм ноджыдӕр бацархайӕм ӕмӕ фонджоз фӕстӕ сырдзӕвӕн сывӕрӕм. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕды кад дӕлӕмӕ ма уадзӕм, фӕлӕ бӕрзонд сисӕм, сисӕм ӕй куыд нӕ тырыса, афтӕ. Абон хъайтартӕ цӕрынц нӕ фарсмӕ. Уыдонӕй сӕ иу у Мӕхъиты Тамаз. Уый фӕиста уӕды цауты нывтӕ. Уыдон фыццаг хатт мыхуыр ӕрцыдысты 30 азы фӕстӕ. Абон паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ Мӕхъиты Тамаз хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Фотографии, которые действительно показывают, насколько героическим было противостояние именно На этом участке дороги. Спасибо ему за это. Я считаю, что это тоже героизм. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад бахъахъхъӕныны рӕстӕджы стыр хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй паддзахадон хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн. Ирон адӕмон кафт Симд, хӕххон кафт, хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн цы бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд, уый. Бекъойты Ванойы зарӕг Цхинвалмӕ залы бадӕг адӕм хъуыстой лӕугӕйӕ. Цхинвал – это боль матерей и сирот. Цхинвал – это раненый в сердце народ. Цхинвал, твое мужество выше наград, Твое имя звучит, как набат. Цхинвал. Цас фӕнда азтӕ куы рацӕуа, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, махӕй алчидӕр хӕсджын у нӕ нацийы рӕсугъд фидӕн, нӕ сӕрибардзинады сӕрвӕлтау знагы ныхмӕ слӕууын ӕмӕ мӕлӕты цӕстытӕм комкоммӕ кӕсынӕй чи нӕ фӕтарст, уыцы лӕппуты хъӕбатырдзинадӕн аккаг аргъ кӕнын. Тедеты Роза Коста Рауль, Куцаты Тамерлан, информацион рауагъдадон. Президент Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодта Хъахъхъӕнынады министрады къорд службӕгӕнӕджы. Паддзахадон хорзӕх ма радта зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг Дудайты Альбертӕн. Уый ма нысан кодта йӕ юбилей дӕр. Президент Бибылты Анатолий паддзахадон хорзӕхтӕ радта республикӕйы гарзджын тыхты ӕфсӕддонтӕн, Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты кадетон скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Бибылты Анатолий ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбоны цытӕн. Бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддонтӕн се хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Президент ӕрдзырдта хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны фӕдыл дӕр. 1989 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь Хуссар Ирыстоны ног историйы бацыд куыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады равдисыны бон, афтӕ. Ӕмӕ ӕрдыгӕй райдыдтам ахӕм мӕ тох, ӕрдыгӕй райдыдтам Ирыстон йӕ къӕхтыл лӕууын куы райдыдта ӕмӕ кӕй загъта, ома махӕн хъуамӕ нӕ Ирыстон Гуырдзыимӕ нӕ, фӕлӕ хицӕнӕй ӕмӕ хӕфсы тох махӕн йӕ фӕстиуджытӕ уыдысты Уӕрӕсемӕ кӕй банымадта хӕдбар паддзахады ӕви уӕ номӕй иууылдӕр чидӕриддӕр йӕ Ирыстоны хъӕу кӕнӕ йӕ сӕрд радта ӕмӕ дӕтты, цӕмӕй нӕ Ирыстон, нӕ Ирыстоны сабырдзинад уа, фӕлӕ иууылдӕр уӕ номӕй стыр бузныг ӕмӕ сымах та мӕн фӕнды схорзӕх кӕнын уӕ куысты тыххӕй. Бирӕ азты активон ӕхсӕнадон-политикон архайды тыххӕй президенты барамындмӕ гӕсгӕ Хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Дудайты Альберт. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ территориалон ӕнӕхъӕндзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонтӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй ма амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Зозиашвили Христофор. Зозиашвили Алексея Христофоровича посмертно. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Къусраты Уырызмӕг. Товарищ Верховного Главнокомандующий сержант Кучкары для получения награды Ӕфсӕддон хӕс иттӕг хорз ӕххӕст кӕныны тыххӕй ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн хорзӕхджын ӕрцыд кадетон скъолайы афицер, хъомылгӕнӕг Плиты Андрей дӕр. Гобозтагонд Ӕбӕгаты Азиз информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны трагикон ӕмӕ ӕвирхъау цауты фӕдыл фотонывтӕ ӕрӕмбырд кодта не мзӕххон Мӕхъиты Тамаз. Уый бакодта стыр куыст. Йӕ фотонывты зыны Ирыстоны адӕм цы зындзинӕдтӕ баййӕфтой, уыдӕттӕ. Уый ныр кӕд республикӕйы нӕ цӕры, уӕддӕр йӕ хъус дары нӕ паддзахады цардмӕ. Уникалон фотонывтӕ ӕмбырдгонд документалон информаци 1989 азы 23 ноябры цаутыл Дзары трагедийы. 1995 азы гуырдзиаг националисттӕ Цхинвалы бацахсыны Дзауы зӕххӕнкъуыст ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цауты фӕдыл ныр цифрӕгонд ӕмӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты. Фотонывтӕ систа ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырд кодта Мӕхъиты Тамаз. 30 азы размӕ уый цард Гуырдзыстоны. Тамаз зыдта, Гуырдзыстон провокацион архайдтытӕ кӕй цӕттӕ кӕны, уый фӕдыл. 1989 азы 23 ноябры гуырдзиӕгтӕ Цхинвалы митинг ауадзын кӕй бафӕнд бафӕлвардзысты, уый фӕдыл куы базыдта, уӕд колоннӕимӕ ӕрбацыд Хуссар Ирыстонмӕ. Колоннаимӕ рацыдтӕн, мӕ уӕлӕ чекмӕтӕ. Мӕ мӕ паспорт бамбӕхстон чекмӕ мидӕг. Мӕ куы рбахызтӕн, кӕсы мӕ ирон лӕппутӕ лӕвенч. Сӕмӕй мидӕмӕ бахизӕм, нӕ никуыд пълан кӕнӕм. Саразын, куыд ӕгъдауӕй бацӕуын, куыд ӕгъдауӕй сед кӕнын. Мӕ уал акаст ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ дӕр фӕмидӕг сты ӕмӕ ӕхгӕдтой ед. Уыди мемӕ фотоаппарат. Къамтӕ исын байдыдтон ӕмӕ стӕй мидӕмӕ бахызтӕн, ӕз я корреспондент, никакого корреспондента мы не запустим. Ӕз дӕн ирон, мӕ бауаз мидӕмӕ. А чем ты там докажешь, что ты там осетин? Систон сапогӕй мӕ мӕ паспортмӕ равдыстон, мӕ шлӕ старший лейтенант уыди мӕ мӕ бауагъта. Бауагъта мӕ, куыддӕр мӕ бауагъта, ирон лӕппутӕ мыл атымбыл сты, чи дам дӕ, чи дам дӕ, чи дам дӕ. Ӕз ын ӕз дӕн ахӕм ахӕм. Мӕ мӕ бакусын кодтой штабмӕ. Штабмӕ уым разындис Улифан Тедетӕй. Арафарс-бафарс мӕ кодта, чи дӕ, чи дӕ, куыд дӕ, чи дӕ мӕ ӕз ын кӕд уӕ мӕ сӕр бахъӕуа, дӕ ницы мӕ бон, мӕхуыдтӕг ӕз ын инвалид лӕг дӕн. Мӕхъиты Тамаз фӕстӕмӕ Гуырдзыстонмӕ нал аздӕхт, кусын райдыдта бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты паддзахадон комитеты. Уыцы рӕстӕджы политикон ныхмӕлӕуд хӕстон архайдтытӕм тагъд рахызт ӕмӕ 1995 фыццӕгӕм азы Хуссар Ирыстоны сси активон хӕстон архайдтыты бынат. Уӕды рӕстӕджы нӕ адӕмыл ӕрцыд стыр зиӕнттӕ, мӕрдтӕ ӕмӕ бӕрӕг сӕфтыты нымӕц хызт мингӕйттӕй фылдӕрмӕ, фӕцӕфтӕ сты 2500 адӕймагӕй фылдӕр. Тамаз иста республикӕйы цы цаутӕ цыд, уыдон ӕмӕ йӕ фотонывты равдыста историон уысмтӕ. Зын рӕстӕг уыди, кӕм сӕ нывӕрдтаин мӕ материал. Нӕ систон мӕ Битеты Юрамӕ сӕ ныуагътон мӕ материал. Геноциды сайдарызта Юра. Мӕ бахатыдис мӕ Москвамӕ мӕм фӕзырдта, мӕ Москвамӕ мӕ акодтой. Москвайы уым оцифровка скодтам, ртӕмӕ оцифровка кодтам мӕ уыцы материалтӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕнцон хабар нӕу. Нӕ Мифарасыды дыккӕгӕм азы Мӕхъиты Тамаз йӕ бинонты уавӕрмӕ гӕсгӕ бахъуыд Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуын. Уый ронг дӕр цӕры у, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны цы цӕуы, уымӕ уӕлӕнгай цӕстӕнгасӕй нӕ кӕсы. Тамаз рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕрцӕуы Цхинвалмӕ, фембӕлы йе мгӕрттимӕ, кӕд ставтӕ бирӕ дӕр нал сты. Ӕмӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, куыддӕриддӕр фадат фӕуа, афтӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр цӕрынмӕ ӕрыздӕхдзӕн Хуссар Ирыстонмӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зоной 30 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Уый тыххӕй скъоладзаутӕ фембӕлдысты уыцы цауты хайадисджытимӕ. Ахуырдзаутӕ стыр цымыдисимӕ хъуыстой республикӕйы хъахъхъӕнджытӕм. Ирон адӕмы хъӕбатырдзинад хъуамӕ нысангонд цӕуа фӕлтӕрӕй-фӕлтӕртӕм, уыдонӕн рохгӕнӕн нӕй. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон банысан кодтой горӕты цалдӕр скъолайы. Мадзӕлттӕм фӕхуыдтой 1990 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры цауты хайадисджыты. Знаг ӕрбахизын кӕуылты фӕлвӕрдта горӕтӕн скӕсӕнырдыгӕй, уыцы уӕлвӕзы бынаты дыууӕ рӕнхъӕй афтидармӕй кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕ ӕндон сисау слӕууыдысты ӕвзонг лӕппутӕ. Растдӕр абон уыдон ӕрбацыдысты скъолатӕм ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой, цас зындзинӕдтӕ бавзӕрстой нӕ адӕм ӕмӕ нӕ хӕдбардзинад банымайыны тыххӕй цахӕм аргъ бафидын бахъуыд, уыдӕтты тыххӕй. Реально, действительно, их было 40 тысяч. Вала текех бойдома хунделема са икоруста не доргосте, са кудидар не зиндис. Славдесте са ныхмӕ, нӕхи чъребаг лӕппутӕ, горӕтаг лӕппутӕ, простой лӕппутӕ тоже, афтӕ, скажем так, чтобы они особо выделялись. Просто загътой афтӕ, нӕ ӕрбауадздзыстӕм, мы не дадим вам шанс на то, чтобы вы поиздевались над нашими сестрами, женами, дочерьми и вообще над нашим городом, над нашим народом. Все было очень просто. Афтӕ, афтӕ рацыдис. Ахаста, ахаста, кӕрӕдзи фӕдыл в итоге переросло в огромное противостояние. Дыууадӕсӕм скъола алы аз дӕр банысан кӕнынц ацы нысаниуӕгджын бон ӕмӕ лӕмбынӕгӕй радзурынц уӕды бонты историон цауты фӕдыл. Хӕрзӕвзонг лӕппутӕ хорз ӕмбӕрстой сӕ разы цы хӕс лӕууыд, уый: знаджы горӕтмӕ ма рбауадзын, нӕ адӕм, нӕ зӕхх бахъахъхъӕнын. Под прикрытием мирной демонстрации националисты во главе с Звиад Гамсахурдия организовали многотысячное шествие на Цхинвал. Для маленького Цхинвала это было равносильно войне. Стихийно образовавшаяся небольшая группа юго-осетинских парней перекрыла дорогу въезда в город и остановила колонну многочисленных автобусов и легковых машин, направляющихся из Грузии. Мысӕн линейкӕ уагъд ӕрцыд фӕндзӕм скъолайы дӕр. Патриотон зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ та ногӕй ахастой уӕды рӕстӕгмӕ ӕмӕ та нын ногӕй банкъарын кодтой уыцы цауты ӕвирхъаудзинад, банысан кодтой 30 азы размӕ ӕрцӕугӕ цауты хайадисджытӕ. Тоны мидӕмӕ нӕм калм Иры уарзтӕй ард куы хордтам, стӕй ныххӕцыд армыл арм. Иры лӕппутӕ сӕ риутӕй калмӕн нал радтой фӕндаг. Хиды цур хӕрйӕ хъиутӕ, адзал, рахауд маргдӕндаг. Ноджыдӕр ма фыццӕгӕм скъолайы банысан кодтой хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Мадзалмӕ кӕй ӕрбахуыдтой, уыдон сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ къахдзӕфыл ахъуыды кодтой фӕстӕдӕр, уӕд сӕ хъуыды кӕнынмӕ не вдӕлд. Знаг лӕгӕрста сӕ чысыл Цхинвалмӕ. Ныфс сӕ никӕй уыд, йӕ хӕдзарыл ма сӕрӕгасӕй сӕмбӕлдзӕн уымӕй. Уыцы хабар Ирыстоны алкӕмӕн дӕр уӕззау уыди. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры хабар алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ фӕриссын кодта. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕм уӕды рӕстӕджы чидӕриддӕр хӕусы хъуыддӕгты хайад райста, уыдонӕн ӕз мӕхӕдӕг сӕрмагондӕй мӕхи номӕй сӕрныллӕгӕй табу кӕнын. Хъуыддаги мидӕг нӕй мӕ уырдӕм чи суади, ӕвиппайды чи слыгъди мӕ уыйас ӕфсӕддон гарзджын ӕфсады ныхмӕ чи слӕуди. Хъуыддаг ис уый мидӕг, ӕмӕ уыцы рӕстӕг кӕй кӕм ӕрӕййӕфта, уым ӕсӕг лӕгдзинад кӕй равдыста. Хъӕбатырдзинады уроктӕ скъолаты уагъд ӕрцӕуынц ӕрвылаз дӕр ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыл кӕнынц патриотизмы ӕнкъарӕнтыл. Плитиана Костаида информаци рауагъд абон. Цхинвалы уынгтӕ хӕрзарӕзт цӕуынц цадӕггай. Ацы аз инвестицион программӕмӕ цы уынгтӕ хаст ӕрцыдысты, уыдоны арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Фӕлӕ стӕм хатт куыстыты рӕстӕджы разыны хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Иу ахӕм хабары тыххӕй ӕнӕраздзинад равдыста президент Бибылты Анатолий. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Президент Бибылты Анатоли дзырдӕфхӕрд сарӕзта автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитеты сӕрдар Куыдзыттаты Эдуардӕн ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы генералон директор Лалыты Муратӕн. Цхинвалы Уӕлахизы уынгыл арӕзтадон ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕныны рӕстӕджы ӕмбӕлон домӕнтӕ кӕй нӕ сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ уынджы арӕзтады рӕстӕджы уагъд ӕрцыд иуӕй-иу хъӕндзинӕдтӕ, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн асфальты фыццаг цъар ногӕй бахъуыд фӕстӕмӕ скъахын. Ныр ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр иуварсгонд ӕрцыдысты ӕмӕ уынг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн афоныл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты иннӕ авд уынджы арӕзтад дӕр у фӕуынхъус. Уынгты лӕвӕрд ӕрцыд асфальты фыццаг цъар. Кӕцыдӕрты та сӕ цӕттӕ кӕнынц асфальты дыккаг цъар сывӕрынмӕ. На сегодняшний день работы на этих улицах полностью завершены. Там сейчас ведутся работы по разметке и по установке дорожных знаков, ну, элементов безопасности дорожного движения. Гафезы уынджы арӕзтад дӕр кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ. Баззад ма лыстӕг куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ фӕндагон змӕлынады нысӕнттӕ сывӕрын. Уынгтӕ се ппӕт дӕр эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты афоныл. По улице Лермонтова на сегодняшний день все работы завершены до первый слой асфальта уложен. Сейчас работы ведутся по поднятию колодцев, коммуникации до уровня второго уровня, второго слоя асфальта. И я думаю, на новой неделе мы уже приступим к там, по укладке второго слоя асфальта. По улице Рутена Гаглуева там тоже первый слой асфальта, тротуары, они все полностью завершены. Остался там уже осталось 10%, даже этого нету поднятия колодцев до уровня второго слоя асфальтобетона. И там в ближайшее время там тоже начнем уже укладывать второй слой асфальта. Куыдзыттаты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй бакӕнгӕ куыстытӕ ӕххӕст ӕрцӕуой ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Азӕй-азмӕ фӕндагаразджыты фӕлтӕрддзинад кӕны бӕрзонддӕр. Нӕ сӕ хъӕуы республикӕйӕн ӕддейӕ специалисттӕ ӕрхонын. Очень большое внимание уделяется качеству исполнения работ, поэтому те все мелкие недочеты, которые есть, мы их анализируем, мы, ну, делаем определенные, ну, замечания и наказания получают исполнители. И пытаемся, чтобы вот эту культуру выполнения работ, культуру ведения работ как-то прививать и среднему звену, и высшему звену, и рабочему классу. В принципе, рабочему классу у нас особых претензий нет. Фӕлӕ сын уӕддӕр нӕ фаг кӕны къуындӕг профилы специалисттӕ, адӕмы нӕ фӕнды механикты, инженерты дӕсныйад райсын. Ощущается с годами нехватка среднего уровня специалистов и рабочих. Особо мы, на сегодняшний день у нас есть нехватка в механизаторах. Как бы мы ни делали, мы питаемся, стараемся, мы привлекаем собственными силами, там, оплачивая ученические, но как-то в последнее время стало меньше желающих работать на землеройных механизмах, на специальных дорожно-строительных механизмах. 2020 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ноджыдӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн горӕты уынгтӕй цалдӕр. Афтӕ ма ӕввахсдӕр азты Цхинвалы нал баззайдзӕн цалцӕггонд чи нӕ ӕрцӕуа, ахӕм иунӕг уынг дӕр. Чехъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Зымӕджы ӕрбалӕудмӕ автомашинӕты хицӕуттӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр баивой сӕрдыгон цӕлхытӕ зымӕгонтӕй. Уый тыххӕй шофыртӕм сиды паддзахадон автоинспекци. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Кӕд нӕ республикӕ хъарм фӕззӕг ахаста, уӕддӕр ранӕй-рӕтты уӕлдайдӕр та бӕрзонд бынӕтты рауарыд мит. Республикӕйы цӕрджытӕ дысон ӕвдисӕн уыдысты цалдӕр сахаты митуардӕн. Ӕмӕ кӕд горӕт Цхинвалы мит нымӕ нӕ рауарыд, уӕддӕр хъӕуты рдыгӕй фӕндӕгтыл фенӕн ис мит. Паддзахадон автоинспекци сиды шофыртӕм, цӕмӕй баивой сӕ машинӕты цӕлхытӕ. Ацы домӕнтӕ чи нӕ ххӕст кӕна, уыдон цӕудзысты иваргонд закъонмӕ гӕсгӕ. Курӕг стӕм, цӕмӕй сӕ сӕрдыгон резина раивой зымӕгон резинамӕ. Мӕнӕ дзӕгъӕлы фыдбылызтӕ мурсӕгъы. Рейдтӕ ныссӕудженис, сӕрдыгон резина кӕмӕн уа, уыдонӕн уыдон штраф кӕндзыстӕм. Уӕлдӕфы хъӕрмад ӕрхызт минусмӕ, уӕлдайдӕр та ӕхсӕвы ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фӕндаг фӕсӕлы ӕмӕ ахӕм сывзӕргӕ уавӕры фӕстӕ шофыртӕ хъуамӕ уой лӕмбынӕгдӕр фӕндӕгтыл. Сӕрдыгон цӕлхытӕй зымӕгонтӕм рахизыны рӕстӕджы та фыццаг рады дӕр шофыртӕ бахъахъхъӕндзысты сӕхи. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Санкт-Петербурджы уагъд цыд ӕстӕм ӕхсӕнадӕмон форум. Ацы аз йӕ хайадисджыты нымӕц уыд 35 000 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ уыдысты 100 бӕстӕйӕ фылдӕрӕй. Форумы сӕйраг темӕ уыд культурӕйы къодтӕ глобализацийы уавӕрты. Аивады зындгонд архайджытӕ, культурӕйы амалиуӕгадимӕ баст адӕймӕгтӕ ӕмӕ культурӕйы фадыгӕн дзуапп чи дӕтты, хицауады уыцы минӕвӕрттӕ иумӕ ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейон культурӕ цы уавӕр ис, уый фӕдыл, йӕ сӕйраг тенденцитӕ ӕмӕ йӕ райрӕзты фӕндӕгтыл, форумы куыст ӕмӕ йыл цахӕм тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уый фӕдыл ӕрдзырдта паддзахадон драмон театры директор Уалыты Мадинӕ. Форум вместил в свои рамки очень много мероприятий, которые проходили одновременно на разных площадках. Это и Эрмитаж, это и Мариинский театр, это и Александринский театр. Значит, там проходили разные мероприятия. В рамках Международного культурного форума были подписаны много соглашений. Хуссар Ирыстоны минӕварыл форумы куыст ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ, йемыдзаг уыд алыхуызон цаутӕй, банысан кодта Уалыты Мадинӕ. Я попала в группу именно международных экспертов, исследователей истории театра, театральных критиков. Я с удивлением обнаружила, что люди никогда в жизни о Южной Осетии не слышали. Хотя это ученые, но, конечно, не занимаются исследованием своей области. Тем не менее, как-то мне было странно видеть, что люди образованные не знают о Южной Осетии. Ну, конечно, как могла, так восполнила этот пробел. И вместе с тем также подумала, что надо будет нам вот в этом направлении обязательно работать, обязательно работать с людьми, приглашать их сюда, особенно театральных критиков. Хуссар Ирыстоны минӕвар ма хайад райста форумы культурон программӕты дӕр. Уый уӕлдай банысан кодта Александрийский театры Фокины ӕвӕрд спектакль «Мӕ Гоголь-ы». Уалыты Мадинӕ ма фембӕлд Цӕгат Кавказы республикӕтӕй йӕ коллегӕтимӕ. Также мы встретились с коллегами из стран, из республик Северного Кавказа. В частности, я провела переговоры с директором Чеченского государственного драматического театра, а также с директором государственного ансамбля «Войнах». Так что в ближайшее время, я думаю, что мы оформим наши отношения с коллегами из Чеченского театра, а также, видимо, будем рассматривать возможность приезда к нам Вайнаха в том или ином, ну, его участие в том или ином мероприятии. Уӕрӕсейы театралон архайджыты цӕдисы ӕмбырды дзырд цыд национ театры фарстыты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны минӕвар дзы бакаст доклад дӕр. Это большая организация. с большими возможностями и очень интересными проектами, программами, в которых мы так или иначе принимаем участие. И в своем выступлении я обозначила, что все проблемы, которые обсуждаются национальными театрами России, регионов России, они близки и понятны нам тоже. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры директор раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонӕн, куыд хӕдбар паддзахад, афтӕ йӕ бон уыдзӕн ахӕм фӕзуӕтты хайад исынӕн. Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон форумы фӕстӕ Уалыты Мадинӕ ӕрцыд горӕт Налцыкмӕ. Уым уагъд цӕуы театралон фестиваль ахӕм номимӕ «Хуссайраг сценӕ». Фестивалы хайад исынц артисттӕ дӕр. Театралон критиктӕ хорзыл банымадтой спектакль «Антигоне». Йе вӕрӕг у Дзуццаты Тамерлан. Фестиваль куыст фӕуыдзӕн ацы бонты. Паддзахадон драмон театры директор ма фембӕлд йӕ кӕсгон коллегӕтимӕ дӕр. Опять же мы договорились о том, чтобы оформить наши отношения, подписать соглашение о дружбе и сотрудничестве в сфере театрального искусства. Я думаю, что мы будем развивать свои контакты в этом направлении и плотно сотрудничать с нашими коллегами. Декабры мӕйы райдианы Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцӕудзӕн семинар Уӕрӕсейы театралон архайджыты цӕдисы директортӕн. Семинары куысты ма хайад райсдзӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры минӕвар дӕр. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.